Hefe di Kuerpo Polisial Kòrsou, miembronan tim di maneho, representantenan di Ministerio di Hustisia, representantenan di sindikatonan, Reverendo Pastor Curtis, representantenan di prensa, invitadonan, koleganan, bon tardi. Bon bini awe tardi na e akto ofisial, simpel pero di hopi nifikashon, kaminda Minister di Hustisia ta bai hasi entrega di dieseis outo nobo di polis na Kuerpo Polisial Kòrsou. E okashon aki mi kier a invitá seguidamente dilanti Hefe di Kuerpo Polisial, señor Mauricio Sambo, pa algun palabra. Danki, señor Zwerwer. Ku protokòl sirbí, mi ta yama bosnan bon tardi i naturalmente bon biní. Ku alegria Kuerpo Polisial ta risibí djis aki diesinku vehíkulo nobo ku ta un ampliashon di e flota di vehíkulonan di polis. No ta un sekreto públiko ku ta pa basta tempu ku hopi esfuerso i sakrifisio garashi di polis ta hasi tur lokual ta na su alkanse pa probeé i garantisá transporte kontinuo na polis. Medio di transporte ta un di e eksigensianan primordial pa e polis pa diariamente, di dia i anochi, duna protekshon i sirbi nos komunidat. Nos ta konsiente tambe ku último tempu esaki no a bai sin su doló di kabes. Ku atkisishon di e dieseis vehíkulonan aki no nos no a yega ainda na e situashon ideal, pero a lo ménos nos por hala un rosea i baha e preshon ku tin riba e vehíkulonan eksistente. Mando di Kuerpo Polisial ta konsiente tambe ku invershon den material mester bai kompañá ku invershon den e hendenan ku ta bai traha ku e materialnan aki. E hende, e trahadó, mester realisá ku si e no kuida e vehíkulonan aki ku ta su hèrmènt di trabou, mañan nos ta bèk kaminda nos tabata ayera. Ta ku e vehíkulo aki komo polis bo ta duna servisio i ta den e kondishon ku e vehíkulo ta i e manera ku bo ta kondusié ta e impreshon ei e siudadano ta haña di abo i di nos kuerpo. Asumiendo su responsabilidat mando polisial a haña ku ta mas ku urgente i nesesario pa laga miembronan di kuerpo ku ta bai kondusí e vehíkulonan aki sigui un kurso kon pa kuida i manehá e vehíkulonan aki di manera ku nan por bai mas largu na servisio di komunidat. Esaki ta kuadra tambe kompletamente den e proseso di profesionalisashon di nos organisashon. Ta e intenshon pa tur trahadó den nos organisashon den futuro sigui kursonan similar asin'aki pa asina nos garantisá uso optimal di nos materialnan. Mi no ke mi no ke terminá sin hasi uso di e oportunidat aki na gradisí tur esnan ku di un òf otro forma a kontribuí na e logro aki. Na e promé lugá mi ke yama danki na Minister di Hustisia ku na nòmber di Gobièrnu di Kòrsou a pone e fondonan disponibel. Danki Minister. Tambe entrenadónan, koleganan di Polis di Miami pa duna e entrenamentu nesesario na nos hendenan. Tur e diferente instanshanan naturalmente ku sin duda algun a duna nan koperashon manera entre otro personal di ORV, antes Skol di Polis, Brandweer Kòrsou, Curinde, Selikor i Ford Prestige. Mi no por keda sin gradisí tambe bisiñanan di e área di Hato ku hopi dia largu mester a biba ku zonido, lus etc. Durante di e entrenamentunan. Last but not least mi ke mi ke menshoná tambe mi koleganan. ku a pone nan skouder bou di e proyekto aki i ku a koordiná i fasilitá pa asina ei e trainingnan por a tabata eksitoso. Mando Polisial a konsiderá ku ta na su lugá pa otorgá na nan un sertifikado komo muestra di apresio pa e sosten profeshonal ku nan a duna den e proyekto aki. Di kurason, masha danki koleganan pa un tremendo trabou asi. Pueblo di Kòrsou, pabien, e outonan nobo aki ta boso orguyo tambe. Koleganan, ban kuida pasobra kada logro mester hiba nos mas serka di ekselensha, lokual nos kuerpo sin duda alguna ta para p'e. Danki. Señor Sambo, mi kier a pidi awor Señor Minister di Husticia pa tambe dirigi algun palabra awe tardi. Danki. Damas y caballeros, e saludo protocolario tuma lugar. Kamente mi por permiti mi mes di bisa bosan tur presentenan danki ku bosan a bini. Bon bini akinan. Anto mi tin di bisa ku awor atei m'a pasa manera un sustu chikitu, paso mi di komportá ku nos a kumpra dieseis outo, anto mi ta tende diesinku so tin. Dje liei na hòrta un kaba, lugá ta dieseis outo di polis nos a kumpra pa kuerpo polisial, anto e dieseis outonan ei ta pará akinan pa tur hende por tuma nota di dje. Kemende e sustu ei tabata no nesesario. Damas y caballeros, esaki un bia mas ta un muestra di poco poco pero sigur nos ta yegando na e cuerpo policial cu Corsou merece y cu e pueblo aki ta desea. E autonan di polis aki ta simplemente e cuminsamento di tur e materialnan cu nos mester cumpra pa Polis di Kòrsou por duna e servisio óptimo na su pueblo. I pa tur esnan ku konstantemente ta kritiká nos kuerpo polisial, nos mester realisá ku e kapasidat chikitu ku tin den kuerpo, kaminda mi a kaba bisa diferente bia na diferente okashon ku nos ta limitá na kapasidat di hende, nos tabata limitá na kapasidat finansiero, pero ku tòg aun mirando e defisiensianan ei, e kuerpo aki a duna un servisio na e pueblo aki. Klaru, e por ta mion, pero nos no mester keda kritiká konstantemente sin mustra riba e bon trabou ku diferente miembro polisial ta hasiendo den komunidat aki. Nos ta masha lier na Kòrsou aki pa kritiká, pero laga nos para ketu tambe. Na e kantidat di trabou ku polis ta desplegá tur dia den komunidat aki, mirando e falta di kapasidat ku nan tin hopi be, mirando tambe e negligensha ku tuma lugá loke ta trata material i tambe trainingnan pa polis i tambe invershonnan ku tin di wòrdu hasi den e rekurso humano, ami tin di bisa ku komo Minister di Hustisia mi ta satisfecho ku e trabou ku a wòrdu desplegá te awor aki, pero mi tin sigur. Ku nos lo por muchu mas mihó. Nos ta bayendo den bon direkshon. Nos ta take it one step at the time, pero nos ta yega. Mi ta garantisá bosnan, si nos sigui riba e paso aki, ku e invershonnan nesesario den material, e invershonnan nesesario den rekurso humano, e invershonnan nesesario ku nos mester pa train nos hendenan, kaminda ya tin diferente akuerdo ku paisnan den region, ku nos hendenan ta wòrdu di train, ta bon di train, mi por bisa ku no falta mashá mas ku e kuerpo aki di Kòrsou lo bira e kuerpo ekselente den Karibe, lo bira e kuerpo ku ta e modelo pa Karibe i ta nan ta bin serka nos bin siña kon nos ta kombatí kriminalidat i kon nos ta atendé ku e diferente delinkuentenan ku tin den nos pais. Mi kier a gradisí tur esnan ku pone nan skouder bou di e esfuerso aki, kaminda ku ta basta trabou tabata tin. E outonan aki a yega basta dia kaba, pero naturalmente e trainingnan mester a tuma lugá. Tur e polisnan mester sa kon ta atendé ku e outonan aki. Nan mester sa tambe kiko ta e features téknikonan ku nan mester atendé kuné. I awor aki e outonan aki por subi kaya pa duna e pueblo aki e servisio ke meresé. Danki na tur e polisnan ku nan skouder bou di e esfuersonan aki. Danki na mando polisial. Anto mi keda Gradisí tambe sigur mi staf di ministerio ku a traha hopi duru pa logra tin bia kontra bientu i marea pa e kos aki sosodé. Mi kier a gradisí nan, anto mi ta pidi tur e polisnan kuida e outonan aki. Kuida nan manera ta bo outo personal e ta, pasobra ta bo instrumento di trabou. Anto ta kuné bo tin di duna servisio na e pueblo aki. Mi ta deseá bosnan tur hopi éksito, anto danki tambe pa bosnan esfuerso ku bosnan ta hasi pa e komunidat aki. Masha danki. Mi kier a yama seguidamente Reverendo Pastor Curtis ku ta pasa pa bendishonamentu di e vehíkulonan i tambe un orashon. Danki. Rumannan tur, bon tardi. Pa mi ta un placer di por te awe tardi hunto cu boso pa nos por bendiciona e vehiculonan y sigur bendiciona boso trabou. Pero mi ta kere prome cu nos bay over na e parti di bendicionamento, ta bon pa nos compronde kico nos ta haci. Pasobra hopi bia nos tin e custumber di bendiciona vehiculo, bendiciona cosnan, anto nos no ta para keto riba realmente loke nos ta bai hasi awe tardi. Ora ku bo lesa Salmo 127 versíkulo 1, e ta bisa un ratu ku mi mes palabranan, Si Dios no kuida e siudat, en bano e guardianan ta kuida. Ke men di loke Salmo aki ta bisando ta ku apesar ku bo tin tur e vehíkulonan aki, apesar ku bo tin tur e hèrmèntnan ku bo tin mester, apesar ku bo tin tur e instrumentonan, e kapasidat humano ku bo tin mester pa bo por traha bo trabou manera Señor ta indiká, si nos no invoká Dios den nos trabou, si nos no invoká Dios su presensia riba e lokenan ku nos ta bai hasi, en bano loke nos ta bai hasi lo ta. Pues, awe tardi na momento ku nos bai bendishoná e loke ku nos ta bai hasi ta invoká Señor. Bisa, Señor, nos tin tur e lokenan ku nos ta kere nos tin mester, pero nos no ke bai hasi nos trabou sin ku Abo ta huntu ku nos i hasi di Bo parti. Anto un bia mas mi ta bisa, si Dios ta ku nos, nos tin éksito. Boso tin éksito den boso trabou i boso lo ta viktorioso, ku òf sin hopi vehíkulo, ku òf sin hopi instrument, pero pa motibu ku Dios ta huntu ku boso, tur kos lo sali bon. Anto awor ei señor minister a bisa ku nan ta kritika kuerpo polisial. Kritika ta un kos ku bo ta haña semper den komunidat. Ni mas kiko ku bo hasi, nan lo kritika bo semper. Hasi loke bo tin ku hasi. Haña bo danki serka Dios. Pasobra no ta pasobra nan ta mira kisas e kosnan negativo, esei ke mende ku bo trabou no ta efektivo. Asta ora ku nan a kere ku nan a vense Kristu pa motibu ku el a muri na krus, t'esei a bira e viktoria pa e yunan di Dios. Hasi bo trabou ku bo kara na laira, invoká Dios tur dia i bo tin viktoria den tur loke ku bo ta hasi. Laga nos ban resa. O Dios Todopoderoso, Tata miserikordioso, nos ta yama Bo danki, nos ta gradisí Bo. Nos ta glorifiká Bo nòmber, Señor, paso Abo un bia mas ta kompañá Bo yunan pa Bo protehá, bendishoná, i warda nan di tur loke ta malu. Señor, nos ta kòrda un bia mas riba Salmo 127, i kòrdando riba e promé versíkulo, Señor, nos ke invoká Bo nòmber, i nos ke invoká Bo presensia den kuerpo polisial, pero den un forma úniko, Señor, nos ke pidi Bo pa Abo por bendishoná kada un di e vehíkulonan aki ku ta bai ser usá, Señor, pa elaborá, pa kuida, pa protehá bo komunidat i pa yuda koregí, Señor, kosnan ku no ta kana den bon direkshon. Tata bondadoso, nos ta pidi Bo pa Bo por bendishoná kada un ku lo manehá e vehíkulonan aki, pa nan por manehá semper den un forma responsabel. Hasi ku semper, Señor, e vehíkulonan aki por ta un bendishon pa e pais Kòrsou, pa na momentu ku nan wòrdu usá, Señor, Realmente nan por sirbi ku e propósito pa kua nan a ser buská. Tata, nos ta yama Bo danki pasobra nos sabi ku den Bo nòmber nos tin viktoria. I nos ta invoká Bo bendishon semper riba nan, Señor, i riba tur ku ta traha den e kuerpo polisial aki, pa nan trabou duna semper e frutanan ku Abo ta deseá. I ku Bo bendishon ba riba nan na nòmber di Tata, di Yu, i di Spiritu Santu. Amèn. Meneer Sambo, tantu di minister komo di abo persona m'a tende awe kuida, kuida, kuida. Dikon tin ku stress e kuidamentu dje outonan tantu asina ei? La, laga nos bisa den pasado e parti a ta wòrdu neglishá un tiki, pero nos ta bezig awor aki pa stress e pida ei den serka nos koleganan. Paso hopi outo mi ta mira tin be ora mi pasa den saliña ei pará na banda ta kon bin tin tantu outo di polis ta kibra asina ta e material ku ta tin no ta bon? No wak, laga nos bisa souiso nos ta un servisio ku ta drai bintikuater ora pa dia anto tin tin un uso intensivo di e vehíkulonan ke men esei kaba ta un ròl den e parti ku Laga nos bisa e gastamentu dje vehíkulonan ta bai un tiki mas lie. Fuera dje esei mi tin ku atmití ku laga nos bisa nos koleganan por hasi hopi mas den kuida e outonan. Anto nos ta mira for dia ku nos a kuminsá ku e kursonan en konekshon ku atkisishon di e outonan aki ku tin un kambio ta tumando lugá den e aktitut di e koleganan. Anto nan ta laga nos bisa mas konsiente di e aktitut ku nan mester tin pa nan kuida e outonan. Ku mester ta bayendo mas mihó awor aki. Kiko ta otro na e outonan ku lokual polis ta tin awor aki? No, manera bo ta mira e outonan aki ta ègt outo di law enforcement, ke kitnan di law enforcement ke men nan kapasidat ta mas mas haltu, nan ta mas robusto tambe ke men nan por kontra un tik. Anto laga nos bisa e parti patras kaminda ku bo tin ku eventualmente transportá un hende ku ba arestá tambe tin su fichesnan kuné. Un kos ku nos ta bezig kuné tambe ta di ekipá nan ku board computers. Esei ta bai tuma lugá riba un término kòrtiku kaminda ku e koleganan riba kaya nan por haña sierto informashon di por ehèmpel belasting, por ehèmpel kenteken, ke tipo di kosnan asina. Anto esei ta yuda hasi e trabou mas efisiente posibel. Awor ki ta dieseis outo nobo tin, ta bai bini mas? E idea ta pa e aña ki nos adkirí mas outo. Nos ta bezig awor ki ta inventarisá e kantidat ku nos tin mester. Anto mi ta kere pa den augustus, sèptèmber nos mester tin e outonan, laga nos bisa adishonal ku mester bini pa nos tin un flota ku por kumpli ku e nesesidatnan ku tin. Anto e otronan awor ta wòrdu afgeschreven? Wak, tin awor ki nos tin diferente outo ku ta leasevoertuigen, anto e periodo di lease ta bai finalisá den transkurso dje aña aki. Anto tin algun auto ku ya laga nos bisa nan nan ta nan ta afgekeurd bij wijze van spreken of bisa nan nan ta afgeschreven. Anto esei nos tin ku bai wak ora ku nos ta deal ku nan. Anto esakinan ta di kuerpo polisial mes of ta di di kuerpo polisial mes? Si, esakinan nos a kumpra nan ta di kuerpo polisial nan ta. Nos tin un asina yama service level agreement ku e esnan ku nos a kumpra esaki dje kaminda ku sierto partinan di onderhoud ku eseinan ta tuma luga esaki nan. Pero mirando ku tin outo nobo ta diesinku persona m'a komprende a haña un sertifikado awe, ta diesinku personanan aki so ta tin mag di kore den outonan? No, no, no. Podisé esei no a bin dilanti hopi kla, pero e hendenan ku nos a rekonosé awe ta e hendenan ku a duna e kurso. Ke men nan a pone nan schouder bou di e proyekto di entrená e otro koleganan, anto p'esei nos a rekonosé nan. Un grupo hopi grandi di e personal a haña e kurso aki kaba. Kasi tur ku ta forma parti di e diferente wijkteamnan, e parti uniformá di nos organisashon a sigui e kurso. A bini hende spesial over for di Merka pa bini duna kurso. Kiko ta e kosnan ku nan mester a siña e polisnan akinan? Tokante auto. Sí, un kos ku maña hopi importante ku normalmente lo bo no pensa riba dje ora bo ta papia di un kurso asina aki ta e parti di kon kuida e auto. Bo sa prome ku bo sali bo hasi e chekeonan nesesario, wak zeta, tipo kosnan asina básiko. Pero fuera di esei pa bo dominá un auto asina den un situashon ku un patruya polisial por haña su mes den dje di persekushon. E ta rekerí sierto abilidadesnan ku bo mester train, kon bo ta kue bògt riba un velosidat altu, kon bo ta wanta brek, kon bo ta tira bista riba bo omgeving ora bo ta koriendo. Ke men tipo kos asina ku ta spesífikamente mará na e trabou polisial ta hopi importante. Sigur ora bo tin un outo ku e potensia aki ta hopi esensial pa bo train e parti ei. Konta mi, kiko ta otro for di e outonan aki di lokual bo san tabata tin? Lokual ku ta otro di e outonan aki ta ku por ehèmpel nan tin un motor un tiki mas grandi ku esunnan ku ta tin promé. Esei ta enserá e ora ku e outo aki e por kore normal ocho ora riba kaya sin ku e gasta sierto kosnan den e outo. Si nos wak bon tambe na e outonan aki nan tayernan ta muchu mas hanchu, esei ta nifiká ku e ta bai sinta muchu mas mihó riba kaya tambe. Bo ta sintié dus e ora ku bo ta kore ku tur e burakunan ku nos tin, e ta bira manera un SUV ku bo ta kore pasa riba nan? Práktikamente sí. I algu mas tambe ku ta hopi importante na e outo nobonan ku ta ta e lusnan ku ta yuda bo riba kaya kuné. Ku lokual ku antes den outo otro antesnan ku nos ta tin, bieunan ku nos ta tin, nos ta bisa asina, eseinan no tin. Esakinan si tin e lusnan ei. Pakiko e ta un algu ku ta nesesario, e lus bisa di pafó? E lus di pafó debí ku por ehèmpel e ta yuda bo den bo asistensia ora bo ta duna asistensia na na e públiko. Ku unda ku ta ku den su ku bo por drai e lus, bo por maniobrá ku e lus sintá di paden di e outo i asina lus a wak kiko por bo por yuda kuné ora bo ta duna asistensia na e públiko. E korementu mes dje outo, bo a bisa ora e tainan ta mas diki, e ta mas stabil pa ora bo ta hasi un persiguishon o algu asina? Esei ta korekto. Awor bo san haña un training for di hendenan ku a bini for di Miami, kiko ta e kosnan spesífiko ku nan a siña bosnan? Kon ta maneha e outo. I algu mas hopi importante, kon ta kuida e outo. Pa kuminsá, kon ta manehá e outo? Segun mi, nos tur tin rijbewijs, nos tur por kore outo. Kiko ta otro na e outo aki ora pa maneh'é? Korekto. Nos tur tin rijbewijs, pero e outo aki ta un outo, e ta un tiki mas grandi ku esun ku nos a tin promé. I akinan bo ta baña bo ku bo ta bai usa bo spilnan hopi, lokual ku antes nos no tabata focus riba dje. Si ta un dje kosnan ku nan a siña nos pa kon ta manehá e outo nobonan aki. E otro parti tambe ta importante, kiko ta spesífiko na esei ku bo saña lès den dje? Kon e outo ta yuda bo riba kaya? Manera mi a bisa kaba e asuntu di e lus, usamentu di tur e lusnan ku tin. Pero bo a bisa di mantenshon tambe, bo saña basta lès, ta kosnan ku bo sa no ta pone atenshon na dje promé? Korekto, ta kosnan ku nos no ta pone atenshon na dje. Eigentlik bo por bisa ku un outo eigentlik ta bo ta bo herment di trabou. Mas tantu bo kuid'el, mas mihó bo kuid'el, mas mihó, mas tantu tempu bo por us'el. Pero pa check si e ta ke kos nan ta kono ku bo san ta wòri kuné? Tabata ta hasi el, pero no ta hasi el na e sistema korekto. Awor aki nos tin e kurso, lokual ku nos a pasa over pa e otro koleganan, kon ta hasi e mas efektivo awor aki. Pero bo tin ku para tur meinta, mi tin ku magina mi, òf kada bes ku bo subi warda, kontrolá bo outo, wak e zeta ta bon, wak ku e awa ta bon. Esei ta korekto. Tur meinta bo ta tuma bo tempu kontrolá e outo promé ku bo sali kuné. En ta kosta muchu tempu di e trabou mes polisial? No, e no tuma muchu tempu. Danki. Señor Sherman Elizabeth, bo ta enkargá ku e parti di garashi, di kuido dje outonan tambe. Aliviá ku e polisnan tòg a haña awor aki un tiki mas training kon kuida e outonan ku ta duna bo ménos trabou? Klaro ku loke mi por bisa ku awor nos tin e outo ku mester ta un outo di polis di lokual ku nos tini ku nos ta usa den pasado nos ta kumpra outo ku ta outo di famia. Hasi un auto di polis ku e auto no ta traha pa e trabou ei i lokual nos a haña awor aki ta autonan spesifik traha pa ku e trabou ei i ku ta hasi e trabou di polis mas fásil tambe ku e auto tin mas potensia e auto por drai muchu mas tantu ora ku e auto normal ku ta un auto di famia. I e tin su kosnan kuné ku e ta mas fásil pa e polis hasi su trabou pasobra e outo tin su taiernan spesial, e bòdi ta un bòdi harmá spesial pa ku e trabou di polis. Pero e mantenshon ahorita tambe ta bira hopi mas tantu, tòg? Tòg no, pasobra si bo si si e outo wòrdu kuidá manera mester ta. Anto e mantencion e por ta un tiki mas abou cu normal no. Dus e auto ta un auto cu e ta miyon cu e locualnan cu nos tin awor aki. Ojalá cu nos por haña un par mas anto cu nos nos ta bay cumpra un auto di famia usa pa auto di polis. Masha danki. Di nada.